Hola amigos, aquí estamos, miren, con mi chimbolón, a ver, está bien entretenida mi vieja en el Facebook. Con sus sandaliotas, miren, amarillas, lista para el surf. Eso mami, y mi princesita bella, hermosa. Aquí estamos amigos, en una chimboleada más, con estas conchitas, miren qué rico. Aquí la gente van a preparar las tortillas, es mi madre a echarse las tortillas. Y el mozote aquí con todo, está preparando unos camarones, a ver para qué sorpresa nos van a hacer, ¿verdad? Amigos, buenas tardes, buenos días, buenas noches, buenas madrugadas, la hora que sea. Aquí andamos con la chimbolona, nos hemos desprendido un ratito de la familia para venir a hacer unos tiritos antes que se oculte el sol. Aquí estamos, mira, ve, con la mera chimbolona, ve. Vamos a hacer unos tiritos para ver si le vamos a sacar unos chiquitos y un cangrejito de boquita aquí, ¿no? unos chiquitos para hacer unos asaditos en la noche, pues. Ojalá que nos caiga algo, señores, ahí van a ver ustedes. Ok, miren, ve la cañita chiquita, la de juguete, ando ahora para sentir las peleas ricas. Pero ahí andamos el super cañón, que cuando ya esté la llena lo vamos a armar. Ok amigos, voy a la vieja en su primer tiro. Miren amigos, en su primer tiro sacó ya su pescadito. Miren, ve. Pero no me avisa nada la vieja, ve. Calladita, miren, ve. Bueno, ahí vamos amigos, queremos sacar unos pequeños para hacer unos asaditos en la noche. Así que ahí va bien ya la cuenta. Ahí está la chimbolona, miren amigos, otra captura, ve, ya lleva 2 y yo 0. Nos va dando buena peineta. Eso, chimboleando anda, dice, ve, miren. Bonita, una bonita burrita. O algo, vamos a ver qué es. Traemos algo, hoy venimos por pequeños, amigos, hoy venimos por pescaditos pequeños, pero tampoco así, hombre. Venimos por pequeños, amigos. Bueno, pesca, señores. Aquí está una ardillita que se va a ir frita por andar de glotona. Ahí está el bocadito, lo vamos a volver a tirar a ver qué pasa. Pero sí jalaron, bueno. Vamos a tirar la parte de aquella piedra. Perfecto. Está la chimbolona, señores, con todo. Ya lleva 2 capturas. Uy, hoy sí. ¡Ja! ¡Hija! Cayó algo, amigos. Otro pequeñito que lo queremos para hacer una asadita de pequeños. Vamos a hacer una asadita de pequeños o una fritita. Pero yo me estoy trayendo a todos los nietos de los nietos. Miren, ve. Pero como hoy este es el objetivo, señores, por eso traje caña pequeña. Así que échele. Señores, vamos a divertirnos hoy con esta chiquitinada, aunque este no está tan pequeño. Este jala bonito. Jala mejor que los otros 2, señores. ¿Dónde viene? No lo veo. Aquí está. Ya está mejorcito. Miren amigos, ya está mejorcito este, ¿ves? O sea que me traes a los 2 hermanos menores y al hermano mayor. Ahí vamos amigos, ahí va la frita, ahí va saliendo la frita, señores, miren. Tengo otra capturita, amigos. Otro chiquirrín en la feria, chiquirrín. Vamos a ver, vamos a traernos al primo ahora, amigos. Ya nos trajimos al hermano, al tío, al abuelo, al primo. Uy, este jala más rico, señores. Este está más grandecito. Miren, ve. El chimbolón, mirá, Ahí está buena la pesca, señores. Ahí están buenos los tiritos, miren. Ya se está poniendo mejor. Con mi cañita de juguete me ando divirtiendo, mis cheros. Ahí está el pescadito, ahí está. Ahí está, se liberó y lo vamos a jalar ahorita. Vamos a ver si es chiquito. Es chiquito, por eso no me traía.
Por eso no me venía. Pobrecito, pero me liberó, pero ahorita, señores, todo es bueno. Quedan los chimbolos. Quedan los chimbolitos, Bueno, amigos, así está el ambiente ahorita por acá. Miren, allá andan los niños, pero ya se nos está echando la noche, así que miren qué bonito el color del cielo. Creo que vamos a ir ya con lo que agarramos, ya hacemos una buena frita. Así que creo que mañana o más noche vamos a seguir con el tope de lleno, vamos a seguir tirando con la caña grande por acá. Ahorita ya estoy trabado acá y ya está creciendo mucho, tenemos que bajarnos de acá. Aquí están esta gente con todo, haciendo una cenita. Hoy nos vamos a quedar por acá, mis amigos, miren. Aquí está el platanito frito, frijolitos. Aquí están sacando el plátano. Sí, por aquí está la chimbolona, creo que está pelando. Miren lo que va a haber. Y vamos a hacer esta frita de lo que acabamos de agarrar, miren, amigos. Están preparando la cena para los chiquitines, para los odiones. ¿Qué está haciendo, negra? Buena, negra. Sí, te estás pelando, negra. ¿Qué es eso, Hay muchos dedos en eso, qué feo. Miren, amigo. Este es el anochecer en Misata, miren. Un par de conchitas, acabamos de ir a culinear, miren, mis amigos. Una noche vamos a seguir culineando. Mamá, hay plata, mamá, hay plata. Andrés, no se vaya a ir lejos. ¿Qué manda, se dice? Vaya, Sandri, hoy sí. Chimboleando andamos, señores. Vamos a hacer unos pinchos. Unos pinchitos, amigos. Miren, nos vamos a echar unos pinchos aquí a la orilla de la playa, ¿ves? Por eso estamos encendiendo la fogata, mis amigos. Y aquí están todas las hambrientas, miren, todas las hambrientas, ¿ves? Bueno, llegó la hora, amigos, llegó la hora de ese asadito. Qué olor, por Dios, miren, amigos. Huele espectacular, ahí está el mozote con todo. Haciéndose más negra de lo que es. Ese humito se ve blanco a la par de la suegra ahí, señores. Va a quedar bueno esos pinchos. Miren, ahí están todos esperando. Nadie le ayuda a soplar a la suegra. ¿Ves? Miren, mi pobre suegrita quemando las pestañas. Y miren todos los demás. Solo esperando nomás que le lleguen a dar en la boquita. ¡Échale pues! Oh, me voy a echar este camarón, amigos. Miren. Échale pues. A la madre. A mí me vale madre. Miren. Felices los niños, ¿ves?
¿Eh? Chimbolito Alejandro, ¿cómo está el Brasil? ¿Cómo está el ambiente en la noche? Aquí está mi viejita, sí, aquí está mi viejita, mi amor. Mi amor, se muera para dar la que yo dije, no lo repita. Pesca nocturna, señores, pesca nocturna, échalo, échalo. ¿Qué viene? Nada. ¡Ah! Mírenme, señores, ¿ven? Pesca nocturna, señores, pesca nocturna. Las burritas. Bueno, amigos, vamos a degustar unos pinchos, miren. Aquí lo estamos asando en la oscuridad de la mar. Aquí en Playa Misata, miren. Sabor, man. Qué rico. Bueno, amigos, después de esos sabrosísimos pinchos preparados por la suegra, nos venimos aquí a una posita. Miren lo que hemos agarrado con el suegro, miren. Aquí están saliendo camaroncitos para carnadas, señores, para freír, y unos zambitos también, amigos. Aquí estamos solos con el suegro en este pequeño arroyo. Bueno, es una posita que nadie creyera que tuviera pescaditos y camarones, porque es más, ya ni baja el agua, es una poza estancada nomás, pero le estamos sacando, ahorita empezando, pero ya le estamos sacando los primeros. Miren, amigos, están los camarones que se resisten a venirse conmigo, así que ahí les vamos a seguir informando. Bueno, van a seguir viendo las imágenes de lo que agarremos acá en este pequeño arroyo. Y ahí por mientras, aprovechando ahí a enviar un saludo muy especial a los amigos de Pesca y Tours, con amigos que siempre están ahí en el apoyo continuo de los canales que vamos empezando, a los amigos de Locos por la Pesca El Salvador, ahí a don Ángel, un saludo muy especial también a él ahí, que es alguien que crea un muy buen contenido también, señor, entretenido. Dice el suegro otra vez. Vamos a ver, a mí me toca andar alumbrando, señores, porque está oscurísimo, oscurísimo. Acá no se mira lo que es nada de nada. Miren, buen camarón, ve. Buen camarón. Ahí si apago este reflector, señores, no nos vemos pero ni las pestañas con el suegro. Así que las disculpas del caso si no se logra ver bien en el video. Pero quise grabar para que vean que chimboleando andamos de verdad, porque esta sí es una verdadera chimboleada con atarraya, señores. Miren cuánto camarón está saliendo de esa posita. Vamos a seguir aquí con el suegro hasta que nos peinemos toda esa posita, mis amigos. Bueno, y continuando ahí con los saludos, también ahí al amigo Dosis de Pesca, y un saludo muy especial. Pues ahí algo preocupado con el amigo Dosis de Pesca, porque estábamos viendo que no agarra ahí en San Blas ya los robalitos, los parguitos, y pues si no agarra él, mucho menos nosotros, ¿verdad? Así que, amigo Dosis, ahí nos tira el reporte ahí cuando ya se hayan alibrestado los robalitos para ir a intentarlo. Miren este sambo, este zambito está bueno para sopa o para tirar de carnada, pero bien, nos avisa nuestro ahí amigo Dosis de Pesca, oiga. Y vamos a seguir saludando al amigo de Neon Gamer, también un amigo que está pendiente ahí siempre de los contenidos que creamos, y él crea su propio contenido muy buenísimo también, esperando que nos diga que ya tiene los señuelitos a la venta ahí, pues para ver qué adquirimos ahí de las creaciones del mero Neon Gamer, ok.
Vamos a estar pendientes de su señal, amigo, ahí, saluditos muy especiales. Aquí vamos a seguir tirándole esta posita, miren lo que está saliendo. Creo que esta matatita que ando no me va a alcanzar, miren. Y el suegro que no presta ganas para andar tirando las atarrayitas, señores. Bueno, yo creo que en el lomo la quiere andar así siempre. No se quiere bajar esa atarraya. Donde vamos ahí va esa atarraya, pero aquí sí ha sido de gran utilidad, señores. Súper útil nos ha salido aquí porque estamos ganando buen de camarones y zambitos. Así que seguiremos, amigos, a ver qué más podemos agarrar. Hasta ahorita, amigos, se está valiendo la pena la pelada, la verdad, porque esta matatita ya va casi llegando a la mitad. Están cayendo, miren, buenos ambos, buenos zambitos están llegando, miren. Y el suegro que no se rinde, yo creo que ahorita ya son como las 2 de la mañana. Ahí viene otra vez con su atarrayazo el suegro, señores. Y cada vez que se mete y viene, yo no me meto con este farol porque está conectado a la electricidad. Y pues no vaya a ser Satanás, ¿verdad? Así que me quedo por acá en la orillita esperándolo. Pero miren, amigos, miren ese sambo que cayó ahí. ¡Wow! Miren, ese sí es sambo, ¿ve? Miren, amigos, ahí está ese sambo, ¿ve? Híjole, y este como que si fuera un robalito el otro que tiene en la mano. Miren, amigos, esta posita lo que nos está dando. Este parecía robalito. Ay, por la luna se me la. Así va la pesca, mis amigos. Ahí están saliendo los camarones también. Miren, más ambos. Ya están lisos. Bueno, lo importante es que nos estamos divirtiendo, mis amigos. Como pueden ver, estos camarones están buenos para hacerlos fritos, para tirarlos. El camarón de río es buenísimo de carnada, señores. Así que ya veremos si lo freímos o lo volvemos a tirar a lo más de carnada. Pero está cayendo buen aquí. Miren, sambo. Buen sambo, miren. Esta es una buena chimboleada, miren, amigos, los camarones, ¿ve? No, pues la verdad sí estamos teniendo buena pesca con esta atarrayita. En la tarde nomás agarramos como unos 10 pequeñitos, unas ardillitas, una burrita, unos tigritos, pero ya con esto va saliendo una buena cantidad, ya sea para fritita, para sopón o para carnada. Pero bien, amigos, lo importante es divertirse, ¿verdad? A ver cuándo nos toca ahí, amigos, si nos echamos una reunida ahí por San Blas o en las Flores, ahí a echarnos un convivio, los amigos ahí de los canales recién mencionados. Pues sería bueno, no sé, hacer una competencia, no sé, un mini torneo, no sé, a ver quién captura el más grande, el más pesado, o a ver quién captura más cantidad. Bueno, con señuelo ya sabemos quién va a ganar, ¿verdad? Si hacemos premiación al que agarre el mejor con señuelo, ya sabemos quién ganaría. Miren este sambo, miren. Es que están cayendo buenos sambos en esta posita, miren. Así que, amigos, ahí les dejo la incomodidad. A ver qué opinan ustedes, pues si nos echamos un día ahí el reto de reunirnos o nos ponemos de acuerdo ahí por teléfono para ver qué hacemos. Vamos a ver ahorita que trae otra vez el suegro. El suegro se emociona, ya son unas 3:30 de la mañana. Vamos a ver qué más trae. Seguimos con camaroncitos. Y qué más, solamente
sí venía hoy. Yo creo que hasta los camarones ya se fueron a dormir y este suegro no lo veo que tenga nada de sueño. Miren amigos, ve, un buen sambo viene ahí, miren, ve. Híjole, no lo habíamos visto. Ahí está, se va para la sopa, señor. Hombre, miren, otro sambo, bueno, ve. Está costando agarrarlo porque de mucha barca poco aprieta, amigos. Y tengo la mano llena. Y bueno, seguimos, amigos. Como les decía, pues ahí les dejo la incomodidad. Si quieren que nos echemos una reunidita por ahí, es de planearlo, ¿verdad? No es que ya, no, es de planearlo entre todos, ponernos de acuerdo y ver qué se hace de bueno, pues. Ver qué podríamos hacer, no sé, una pesca ahí entre todos en grupo, o no sé, comprar algo, aunque sea un señuelo de premio, lo que sea, pero sería bueno hacer un contenido entre todos los canales juntos, pues, para ver qué sale, para ir fomentando la pesca deportiva a los más chiquitines. Pues es un deporte sano, aleja de las calles, a los niños que les gusta, pues andar pescando es mucho que mejor que andar callejeando. Así que ahí estamos, amigos, les dejo la incomodidad, pues, y cualquier cosa déjenme el comentario, si quieren su número de teléfono para irnos poniendo de acuerdo, si les parece la idea, pues, y si no, pues ni modo, amigos. Sigamos como estamos, no hay ningún problema. Aquí estoy con el suegro todavía echándole a esto, miren. Uy, es que este suegro es incansable para tirar este atarrayo, señores. Vamos a ver qué más cae, pero yo sinceramente ya se me cierran los ojitos, señores. Tenemos que ir a dormir un rato. Y sigue cayendo, y la misión del suegro es peinar toda la poza, señores. Eso es lo que él quiere, peinar toda la poza. Estuve esperando la noche el suegro para hacer esto y pues toca hacerle barra, miren, ve. ¿Cómo que no? Miren estos zambos que están cayendo. Toca hacerle barra al suegro. Ahí está. Buen sambo, miren. Buen zambito. Y sigue escaroleando su atarrayo, suegro, miren. Otro camión. Yo ya no miro, ya no. Y el sueño me está matando, señores. Pero bien. Toparemos aquí, miren, sambo, buen sambo, miren. Wow. De verdad que no me imaginé que esta pocita tuviera todo ese sambo. Y como que tiene de otro tipo de pescados también, amigo. Otro tarrayazo, amigo. Miren este sambo, fue el maíz, ese sí es sambo, el señor de los zambos. Buen sambote agarró el suegro. No queda más que hacerle barra, amigos. Ahí estamos, ¿ves? Una burrita. Son las que están picando ahorita, amigos. Así que les vamos a tirar a las burritas. Bueno, empezaron las ardillitas. Ahí está nuestra segunda captura de hoy por la tarde, señores. Bueno, gracias a Dios. Pusieron activas las ardillitas. Ahí está, amigos, ya se pusieron activas.
Estaba triste la tarde, pero bueno, ya empezaron a caer. Ahí está. Otra, ahí cayó otra, amigo. Ola que no se sabe, está más grandecito este. Ya la vi, está más grande. Y con la ola la vamos a sacar esta. Oh, está más grandecita, miren, amigos. Ah, está cayendo, amigos, están cayendo ahorita. Solo a traer, voy por tiro a traer. Miren qué bonita está esta. Vamos a ver, amigos, vamos a ir tirándoles ahorita. Oh. A traer voy por tiro, señores. Esto está bueno, de buen tamaño. Ahí está, amigos, otro tiro seguro, dice. Ahí viene una burrita. Están saliendo, amigos, ahorita, está picando ahorita. Una burrita. Es de tener paciencia para que llegue el pique, amigos. Vamos a ver, amigos, uno más quiero. Ya se puso lento el pique, amigos. Es ratito que se pone bien bonito y de ahí ya se pone lento otra vez. Así que creo que hasta aquí vamos a dejar la pesca, amigos. Estamos en Playa Misata. Aquí venimos siempre con la familia a un ranchito a pasarla bonito y pues yo me voy de escapadita a pescar un rato. Así que aquí los dejo, amigos. Nos vemos en nuestro próximo Chimboleando Ando, señores. Voy a ir a bañarme un ratito en la piscina con mis hijos, a disfrutarlos un rato a ellos también. Así que bye bye, amigos.